Mejuah-juah, selamat malam man banta kerina, kekelengen ni Tuhan. Sebelum kita memulai podcast dalam rangka 77 tahun Permata GBKP, mari kita mau merenungkan firman Tuhan. Sebelum kita renungkan firman Tuhan, mari kita bersatu di dalam doa. Bapa di surga, pemilik kehidupan kami. Bapa si tuhu-tuhu erkeleng ate man kami. Lias ate keleng atendu e gejapken kami tuhu-tuhu mbelin. Malem kal ate kami, Tuhan. I bas wari enda, i bas kami menaken podcast GBKP dalam rangka 77 tahun Permata GBKP enggo ipasu-pasundu. Ate kami merenungken Kata Tuhan si jadi palas man kami kerina ngawan perpulungenndu, khususna jadi palas kata pergegeh persinget man kerina Permata GBKP i ja pa pe ia ringan. Ngerana dage Kam Tuhan ku tengah-tengah kami, pake keman Tuhan si la meteh kai pe i bas ia nuriken katandu. I bas gelar Jesus reh kami, ngataken bujur man bandu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, oge kami Kata Dibata si jadi palas perenungen di dalam 77 tahun Permata GBKP yang berulang tahun tanggal 12 September i bas tahun enda. Oge kami bas 1 Korinti, 1 Korinti 12 ayat 13 seh ayat 27 bagenda Kata Tuhan. Melala ringring, tapi kula sada nge. Bagi sada kula melala ringring, bage me Kristus e. Amin gia melala ringring e, tapi sada kula nge ia. Bage me pe kita kerina, subuk kalak Jahudi bage pe kalak Junani, subuk budak bage pe kalak si bebas, enggo iperidiken alu Kesah si sada e ku bas sada kula. Ibahan Dibata maka kerina kita enggo minem Kesah si sada e. Sabap kula e jadina labo i bas sada ringring nari ngenca, tapi jadina i bas melala ringring nari. Adi nina nahe, "Erkiteken aku labo tan, e maka labo atan i bas kula," maka labo e erbanca nahe e la atan i bas kula e. Bage pe adi nina cuping, "Erkiteken aku labo mata, e maka aku labo atan i bas kula," maka labo si e erbanca mata e la atan i bas kula e. Bicara kerina kula e jadi mata, kuga nge nina megi? Janah bicara kerina kula e cuping, kuga nge nina nganggeh? Tapi situhuna, Dibata namaken ringring e sada-sada i bas kula, sue ras si mehuli iakap Dibata. Adi kerinana sada erbage saja ngenca, maka la lit kula? Tuhu, melala ringring, tapi kula sada nge. E maka labo banci nina mata man tan, "Aku la perlu kam." Bage pe labo banci nina takal man nahe, "Aku la perlu kam." Tapi sebalikna, ringring si tempa-tempa la megegeh e, e nge si la banci langna. Ringring si la meherga siakap i bas kula, si e me si lebih sipehaga. Janah ringring si mehangke ncidahkenca, si e nge si lebih siuisi alu mehuli. Tapi ringring si labo mehangke ncidahken labo perlu siuisi. Dibata enggo ngaturken kula alu serasi, seh maka ringring si kurang meherga lebih iergaken. Gelah kula e la erbelah-belah, tapi sada-sadai ringring e radu seri mperdiateken ringring si deban. Adi sada ringring suin, kerina ringring si deban pe ikut nggejapkenca. Janah adi sada ringring ipehaga, kerina ringring si deban ikut ermeriah. Kam me kerina kula Kristus, janah sekalak-sekalak kam ringringna. Kekelengen ni Tuhan, adi nina anak muda Permata sering berkata bahwa adi la kam je labo meriah, bage. Ada juga syair lagu mengatakan, "Aku tanpamu butiran debu." Ini kata-kata orang muda Permata GBKP. yang menyatakan bahwa labo banci kita nggeluh sisada-sada. Kita butuh orang lain. Kita butuh pendukung. Kita butuh orang yang mendoakan. Kita butuh orang yang mengingatkan. Kekelengen ni Tuhan, nats yang luar biasa yang boleh disiapkan Permata GBKP melalui pengurus pusat. 1 Korinti 12 ayat 13 sampai 27 mengingatkan di umur 77 tahun Permata GBKP. Di sini menyatakan bahwa kam tidak bisa hidup sendirian. Kam harus bangun relasi. Orang lain punya potensi yang tidak kam miliki. Orang lain punya relasi yang tidak pernah kam jumpai. Artinya, di umur 77 tahun Permata GBKP saat ini, mari lebih kita bangun relasi, lebih kita bangun hubungan sosial, lebih kita bangun ikatan bahwa aku dan kam tidak bisa. Kita harus sama-sama, seh maka Permata GBKP ini lebih berkembang dan semua untuk kemuliaan nama Tuhan. Selamat ulang tahun Permata GBKP. Mari kita berdoa. Terima kasih Bapa di sorga, firman Tuhan yang boleh menjadi landasan kami boleh berbincang-bincang dalam podcast pada malam hari ini dalam rangka 77 tahun Permata GBKP. Tuhan berikan anak-anak Permata yang beraneka ragam, ragam profesi, talenta, rikut pe ragam karakter. Kami percaya itu semua dalam perbedaan itu membuat Permata GBKP semakin kuat. Kami percaya dalam perbedaan itu membuat Permata GBKP harus lebih berkembang. Di umur 77 tahun ini mengingatkan Permata GBKP bahwa dia butuh orang lain, butuh relasi. Sehingga Bapa, Permata itu benar-benar terasa, benar-benar kuat, dan semua semata-mata untuk pelayanan bagi nama Tuhan. Terima kasih Bapa di sorga buat firman Tuhan yang sederhana yang boleh kami dengarkan. Di dalam nama Yesus kami berdoa dan bersyukur kepada Tuhan. Amin. Ya, mejuah-juah man banta kerina kam, kerina orang tua kekelengen kami. I ja pe kam ringan kerina kekelengen kami si menonton acara enda. I bas berngi enda jumpa ka kita ulih i bas podcast GBKP si itayangken berngi enda rikutken tema si jadi ajuken e mekap HUT Permata, i ja permatata i tengah-tengah kategorial GBKP. Enggo 77 tahun dekahna ras i bas paksa enda rikutken tema si jadi ajuken e mekap muda berkarya. Jadi i bas berngi enda kerina tim mengundang kerina agi-agi kami, teman-teman kami si pake Tuhan i tengah-tengah Permata Pusat, gelah banci kari menjadi pembagi pengalaman rikutken tantangan-tantangan pemuda-pemudi GBKP enda. Jadi i bas berngi enda enggo ihadirken kami kerina kekelengen kami, pengurus Permata Pusat, bage pe pendeta si membidangi kategorial Permata Beru Karo, bage pe enggo idilo kami kekelengen kami Beru Sitepu sebagai narasumber, sebagai psikolog kari enda pe banci kita kari berbagi rikutken podcast berngi enda. Mejuah-juah man banta kerina, dedek kami. Ya, i bas berngi enda, ya kak kami mungkin ulih-ulihi, mungkin pengalaman dupe kari melalang me bage, tapi ya kak kami podcast itu justru menjauhi keformalan ya, jadi rileks saja kak kari latih kakakndu, idah kari makeup ndu mejileng kari jawab aja kari ada dia. Jadi ya kak kami, mejuah-juah man adek kami, mejuah-juah pendeta, mejuah-juah adek kami Beru Karo Runggun Sepadang nari, bagenda ndai tahankenndu ku jenda, pasti pake Tuhan kam sekali enda mungkin bisa berbagi, rikutken menjadi motivasi, rikutken tantangan permatata bas paksa enda. Jadi ya kak kami, melala kuakap kam jenda, mungkin lenga tandai teman-temanta. Kata Permata Pusat ningen e, melala merat ia nande kam. Jadi kuakap perkenalan singkat, gelar bere, bidangndu, runggun ja kam. Gelar bere, runggun ja kam, kai bidangndu. Tah lagi pe kari kurang, kataken kami ka kari, kai kena, la masalah ya. Mulai si gantengna, arah gede medah kami rade, ya. Ya. Yuk. Ambil mic-nya, Dek, ya. Oke. Nggak apa-apa, ya. Yuk. Oke. Ya, salam. Petandaken gelarku Febri Nathanael Ginting, bebere Karo. Aku i bas Runggun Jalan Katepul nari, janah i bas pengurusan pusat Permata GBKP, aku menjabat sebagai anggota bidang partisipasi. Runggun Katepul, partisipasi. Ya, shalom. Gelarku Daniel Primsa, mergangku Sebayang, bebere Ginting, asal Runggun Kemkem, Klasis Tiga Binanga, pengurus pusat, aku sangana menjabat Kabid Konsolidasi. Ya. Pendeta, bujur. Sebayang mergana konsolidasi Klasis Tiga Binanga nari, Sebayang mergana, kalimbubu e. Ya, Shalom. Tambun. Perkenalkan, nama saya Paul Chandra Tarigan, bebere Pinem, asal Runggun Panjur Batu, Klasis Panjur Batu. Di pengurusan pusat, aku sebagai sekretaris konsolidasi. Bujur. Bujur. Runggun Panjur Batu, Tarigan, Tambun. Ya, shalom, mejuah-juah banta kerina. Aku Rizky Restu Sinuraya, bere-bere Kembaren, kita asal Runggun Tigan Reket, kita paksana menjabat sebagai Ketua Umum Pengurus Pusat Permata GBKP. Bujur. Bujur. Adek kami Tigan Reket, Ketua Permata Pusat. Ya, shalom teman-teman semua. Perkenalkan, namaku Gian Coki Pelawi, bere-bere Ginting dari Runggun Puji Dadi, Klasis Biji Langkat. Jadi sekarang ini, puji Tuhan, sebagai Sekretaris Umum Permata GBKP. Ya, puji.